Hwnkhe chini kaisa no, kaisa ni abo borok twi nai khe puila chini mung rwsino, chini Bishal tongo, hwnkhe chini Moskri tongo, hwnkhe Darila, yang Biswanath, hwnkhe norok je chubana muchungnai rok, chubai mano chini Sanjay no, mwnai Sanjay no. Hwnkhe abono chini yang swkang, Biswanath swkang jora rok nung puila no jotono khulumbai kha. Hwnkhe kok hai se chwng tini chini Jompuijala hatio chwng chini mwnai Sanjay ni bagwi chwng je mansak jotoi chwng donation khlai kha. Tei belai no paiphlaiya hambai chini Jompuijala hatio je phalnok je nokphang rokno chwngno tini aswk khe borokni hamjakmung bai chwngno chini mwnai Sanjay no khairokmani bisingtwi borok chubamani bagwi chwng borokno belai no paiphlaiya hambai. Hwnkhe chwng uansukmani tei kaisa chwng Takarjala o thana hinwi, hwnkhe chwng Takarjala o tini thangliya. Hwnkhe chwng tini Takarjala o thangwi chwng ah jagani bazar secretary ni permission rok nai phaikha, chwng khwna Takarjala bazar ni sal, hwnkhe chwng khwna thangsinai ah jaga o. Hwnkhe tei kaisa chwng Khumulwng hatio thana tongmani, chwng tini Khumulwng hatio bo thanglakha, tamni hwnkhe chwng khobor mankha already Khumulwng hatio chini mwnai Sanjay ni bagwi donation khlai thangkha hinwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng tak thangkha khe khoroknwi khoroktham thangnai, aboni bagwi chwng tini thangliya ta. Hwnkhe abono koinai ang norokno chini mwnai Sanjay tabuk bo sak hamya khlai tongkha, amo to jotono sai manbai khwna, sak khlaio, nugwi tongbai khwna hwnkhe bono chubana bagwi chwng koinai norok. Norokni je parisa khoksa tong khoknwi tong norok kisa chubalai jadi ta. Aswkno ani kok. Tabuk khe chini Belai no hambai. Tabuk to mwnai Sanjay ni je condition to onek serious hamya. Ang bagwi chwng tini Jompuijala o bini bagwi je phalnok tongmani je bazar achukmani oro collection khlaikha. Motamoti hamjagwi onek borok rwkha. Motamoti collection tini 3 hote 4 hajar wngkhna. Chwng next khwna Takarjala bazar, chwng aro bazar committee bai bo kok salai phaijak, chwng khwna aro thangwi tani soni phano chwng mwnai Sanjay no chwng o rang no collection je khaimani, chwng dol no thangwi gari bai thangwi chwng ri phainai. Norok jodi no chubana muchungwi tongkha khwna bwkha hamjakmung, nwng hamjakmung to paiya, khoksa khoknwi phano. Chwng chubama bai, nwng chubama bai no bini langma thangwi phainani chance tongo. Abono nokni hamjakmung nango, khoksa khoknwi jengmani chubadi, abono chini lukurokno koinai muchungo. Hwnkhe norok bo chubana muchungkha khe iko screen o barcode eba GPay number, PhonePe number rinai. Norok ayang tei khoksa khoknwi norok bo chubai mano. Chwng amo rangno chwng bono thugwi ah jagano chwng je tini donation je collect khaima jagano chwng dawi chwng mwnai Sanjana no rinai. Aboni bagwi norok tei kaisa o video jodi nai tongkha khe norok bo nong dolongno bo share khaidi, borok bo o video no nugwi borok bo omo hai khe no chubai mana bagwi. Aswk hambai. Tei kaisa kok. Jotono content creator rok simi ya, aro chubana rok jotono je Tiprasa wngwi naina khe chwng tei kaisa naina khe phone no sumui kok samui ya, abo kaisa borokni borokno jotono chubalaio content creator rok, kwbangma borok hai chubai, baire borok hai chini Tiprasa ni bagwi sima simi khlai ya, jotono thansa khe khlai lai ya, tei tamo khe.